Aget untung raga lekad di tanah Bali sebetulnya. Nyet ja orang zaman Kali Yuga. Kali Yuga. Nu ada né madan pura. Pura. Pur kinaran bénténg, bénténg iraga maagama. To né ngraketang pasemetonané sih kéto mau. Dini ba raga macepuk mabesikan ngajak krama, sangkala ané mautama di Bali apa to, Beli? Apa né utama? Gotong royong ané utama. Nyak dasan bajang-bajang, cara jani teruna-teruni pedampiak sih kéto ya. Benar. Pemawinan yan pang orang ke pura sih kéto. Uling di petakon kena bentut. Kéngkén to. Yé. Yén ada nak umur 15 ketemu ngajak umur 15 to. Kéngkén. Pertanyaan pasti seputar sekolah. Kéngkén modélné, Beli? Dija masuk? Dija kelas kuda jani? Nu melajah online 15 tahun. 15 tahun petakoné kéto. Bener. Menék bendék umur 30 ketemu ngajak umur 30. Iya, umur 30. Pertanyaan seputar keluarga. Keluarga, eh? Dija nganten? Oh. Dong lah nak cerik. Masih 30 to. Umur 30 berapa kéto? Menék bendék umur 60 ketemu ngajak umur 60, pertanyaanné bén lén. Kéngkén to? Sakit apa ngelah jani? Bisa nak nakonang sakit beli ngai-ngai. Mau ci survei ba asal ba agak lingsir pasti kéto petakoné. Umur 60 dah. Ah, nu ngelah rématik itu 60 betul. Asal menék bendék umur 80, Kéngkén. Ketemu ngajak umur 80. Kéngkén to? Pertanyaanné bén lén. Kéngkén. Timpalé nyén gén nu idup? 80.